Sabahki iki hastamızda SPAP cihazı önerdik. Sorun dil kökündeydi. Şimdiki hastamızda sorun damak bölgesinde. Yani her hastanın horlama ve uyku apnesinin tedavisi kişiye özgü ve özeldir. Şimdi muayenede göstereceğim size. Hastamızın aslında horlamasını ve uyku apnesinin nedeni tamamen damak bademcikleriyle alakalı. Şimdi hastamızın bademciklerini görüyorsunuz. Normalin, yani bu yaşta olmaması gereken büyüklükte, normalin 4 katı kadar büyük. Bir de çocuklukta geçirilen hastalıklardan dolayı derin kriptaları var. O beyazlıklar iltihap değil, o beyazlıklar bademcik taşı. Aynı zamanda ağız kokusu, geniz akıntısı, bunların hepsinin nedeni işte bu derin kriptalar. Yani bu bademcikler en büyük sorun. Bu yaşta alınmasının bir sakıncası yok. Sadece ameliyat sonrası biraz ağrılı bir süreç var.